Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. Oke, kali ini aku mau unboxing Shopee Home Decor. Sebelumnya aku udah pernah ya di video yang sebelumnya. Kalau belum pada nonton, lihat aja di YouTube aku. Oke, kali ini langsung aja aku mau unboxing. Ini dia adalah toko yang pertama. Toko yang pertama ini pengirimnya, tokonya itu pajangan 2 dinding. Ini tuh rak ambalan. Langsung lihat sampai. Ini tuh murah banget, guys. Oke, aku beliin warna putih. Ini tuh harganya 51.000 tuh udah satu set. Dia ada Tegal, tokonya di Tegal. Lihat anakku, dia udah mulai turun ke bawah. Nih, kayak gini. Ukurannya itu mana ya? Oh, ini. Ukurannya itu yang paling kecil 30 cm, 40, yang paling besar 50 cm. Oke, aku buka ya. Kayak gini, packagingnya itu cantik banget ya. Oke, sebentar, mendingan dibenerin dulu ini anak kecil. Hai, aku Akso. Hai teman-teman. Ini Sini dulu ya. Ya, balik lagi. Ini tuh dapat ini apa ya, mata bor kayaknya deh. Ini mata bor, kayaknya harus pakai bor tuh. Ini ada 6. Aku nggak tahu nanti gimana masangnya, biar suamiku aja. Ini ada buku instruksi pemasangannya kayak gini. Ini harus pakai bor. Terus nanti itu masangnya itu oh gini nih, ini ke tembok gitu. Ini dimasukin ke sini kayak gini nih. Itu ini dimasukin, ada lubangnya 2 kiri kanan gini. Lumayan ribet sih kayaknya masangnya, ntar biar suamiku aja. Ini ya guys. Oke kan, 51.000 dapat 3 satu set. Kita langsung ke toko yang kedua ya. Toko yang kedua itu toko yang kedua itu aku beli pajangan apa? Kayak gini guys. Ini dituncepin. Gini. Tapi ini kenapa miring? Ini miring. Kayak gini, lucu nggak? Ini tuh dari toko, nama tokonya tuh dia tuh ada hijau-hijaunya gini, kayak apa ya, itu kayak lumut gitu, tapi
buatan bikinan gitu tuh, jadi kayak rumput gitu. Ini dia miring guys, ini murah banget, 13.000 atau berapa ya, nanti harganya aku cantumin ya di sini aja biar kelihatan. Oke, langsung toko yang ketiga. Toko yang ketiga itu aku masih beli pohon sintetis gitu sih. Kalau kata itu pokoknya takut kena produknya gitu. Aku tuh gunting produknya. Kenapa masuk? Maklum ya, kalau punya baby tuh gitu. Sorry nih. Ini pot kecil. Pasangannya ini. Kayaknya aku salah guys, salah beli deh. Itu dia, aku beli daun rambat lagi, tapi ini beda sama yang belakang ya. Yang belakang itu Ivy, cuma Ivy habis. Ini cuma kecil banget, kirain bakal sama kayak itu panjangnya. Paling itu dia sama pendek gitu, tapi daunnya tuh banyak. Ini jarang-jarang. Tokonya padahal sama, ini toko AB juga, harganya juga sama, yang itu 1.600, ini juga 1.600, tapi ini daunnya jarang banget. Panjangnya pun beda, kayak Rain sama, yang satu panjang sedikit. Kalau di double 2 gini bagus, tapi kalau cuma satu kurang menarik ya. Kalau cuma satu gini kurang. Beli cuma 2 sih, maksudnya buat ngelengkapin itu, biar nambah lagi daunnya. Kayak yang pertama tadi pot, terus daun rambat, yang ketiga ini tuh daun monster lah. Tapi harusnya potnya lebih besar. Ini potnya aku beli kecil banget, nggak tahu, kirain bakal besar. Ini tuh harus di, bagus banget kan. Lucu ya guys ya, buat hijau-hijau gitu rumahnya. Nih, kurang ya, kurang besar nggak sih potnya? Ya kurang besar ya. Mungkin harusnya ini nih, ini dibalik aja kali ya. Ini ya, tetap kurang besar. Nggak tahu, kirain itu udah besar. Ini lucu juga nih, lucu banget. Ternyata pot kecil. Oke baik, lumayan lah, nanti dibeliin lagi potnya yang agak besar. Lanjut ya ke toko yang ketiga. Toko yang ketiga itu aku beli, ini aku beli hordeng. Hordeng aku sebenarnya udah ada kayak gini nih. Oke, kita buka toko yang keberapa tadi? Toko yang ketiga, itu hordeng. Kalau hordeng aku yang barusan itu, yang aku pasang itu dia bahannya kain biasa, dia homemade, hordeng homemade. Kalau yang barusan aku pasang, yang ini tuh beda. Ini dia tuh bahannya itu impor, katanya sih impor gitu. Ini udah ada talinya, dapat talinya, terus dapat juga ini apa sih namanya, paku. Ini buat, kok paku sih, ini buat santelan, ini buat ditempel di paku, ditempel di tembok gitu, nanti buat sini gini
sih tali hording buat nyantelin tali hording gitu lah. Ini tuh, oh my god, copot guys. Ini kenapa copot? Kayaknya harus dilem lagi deh. Dilem tahu nggak sih ya ini ya? Ini nggak tahu kenapa copot. Tuh, yang satu copot. Sedih. Ini mudah-mudahan nanti bisa dibenerin pakai lem. Itu bakal aku lem. Oh enggak, bisa aku guys, bisa tinggal cetek gitu doang. Nih, lucu banget kan? Ini tebal banget guys, bahannya tebal banget. Coba puas. Aku beli yang ukuran panjang 200, lebarnya itu 140. Itu lebar banget kan? 140. Bahannya juga tebal, enggak nerawang. Ini tebal banget, puas banget sumpah. Kalau yang homemade itu dia agak nerawang karena dia itu katun biasa. Ini tebel banget, ring. Kalau yang barusan punya aku itu bukan ring, dia perkat. Elegan banget sih. Oke, nanti bakal aku, insya Allah aku sertain videonya ya kalau udah dipasang ya. Ini bagus banget sumpah, nggak nyesel sama sekali. Oke, langsung aja ke toko yang keempat. Oke, yang keempat itu aku beli spray ya nyebutnya itu. Ini bukanya tuh lakbannya tuh banyak banget. Kalau gunting takut kegunting spraynya. Ini aku belinya dan ini aku beli spray ini tuh produk aku sendiri. Ini spray homemade. Makanya hording aku tuh homemade, spray aku banyaknya homemade. Karena itu produk aku sendiri. Harganya murah-murah. Cuma ya itu bahannya agak nggak setebal yang ini ya, yang impor gitu. Tapi bagus sih, nggak luntur, bahannya nggak luntur. Ini aku beli spraynya juga aku beli ukuran 180 yang nomor 1. Aku beli spraynya itu yang sama warna abu-abu biar sama kayak hording aku. Ini tuh polos tapi bagus banget sumpah. Selama ini aku tuh pakai yang spray itu, selama ini aku pakai yang motif-motif gitu. Ini baru aku pakai yang polos. Yang polos tuh dia ada embossnya guys, ada motifnya gitu. Bagus banget sih emang. Yang pengen order juga spray murah, ini spray lokal ya, kainnya kain lokal. Ini murah banget, 180 ini cuma 73.000. Ongkirnya itu Jabodetabek pokoknya. Kalau pakai wahana dia murah banget, cuma 7.000 ke Jabodetabek. Dari gudang aku sih yang kirim, aku tuh kan memang di Jakarta, jadi harus kemana-mana tuh ya harus kirim. Kalau misalnya ada beli ya langsung aku hubungi sama admin gudangnya kayak gitu. Puas banget sih, bagus banget. Jadi tuh di gudang tuh udah ada yang proses itu, udah yang sayang kenapa nak, udah ada yang ngurusin di gudangnya tuh. Makanya aku di sini tinggal terima orderan gitu loh. Enak banget sih hidupnya. Alhamdulillah rabbil alamin. Oke, lanjut yang toko yang ke-6. Bener yang ke-6 ya. Ini tuh stiker dari Pin Maple Mom. Oh ya, kalau tadi ada yang pengen juga spray aku yang tadi, kalian bisa lihat video aku yang sebelumnya, yang bisnis dari rumah, usaha dari rumah.
Itu tuh aku terangin ada harga-harganya, ada harga dari belinya berapa. Itu aku terangin itu semua, kalian bisa lihat aja, murah-murah banget. Oke, ini adalah stiker Dreamcatcher ya. Ini nanti bakal aku tempel di ini, dia nggak langsung jadi guys, nanti bakal aku susun ulang. Ini gede banget sumpah, harganya itu 24.000. Ini gede banget, ini gambar Dreamcatcher. Lucu banget kan, estetik banget. Aku pengen tuh kamar aku tuh jadi estetik gitu, nuansa estetik. Nanti bakal aku pajang semuanya, bakal aku pasang semuanya. Itu ikutin terus ya video lanjutannya aku. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, dibagiin juga ke temen-temennya, terus bunyiin juga loncengnya. Mudah-mudahan aku makin sering upload video aku menghibur, mudah-mudahan bermanfaat untuk kalian semua. Oke, udah itu aja. Sini sayang. Cuma 5 toko. Sebenarnya ada lagi satu hanger baju, cuma udah aku pasang, nggak usah lah. Hanger bajunya itu murah banget harganya, dia tinggi gitu, tinggi buat lemari gantungan tas. Dia tuh murah banget, harganya cuma 48.000. Aku pakai gratis ongkir. Ini semua aku pakai gratis ongkir semua, tetap murah banget. Oke, gitu aja ya guys. Selamat menikmati menonton. Hai, aku Akso. Aduh, udah merosot aksonya. Dadah teman-teman, semoga bermanfaat videonya. Salam kenal, aku Akso. Kenapa sih gemes ya? Dadah, assalamualaikum.